Caan ṭha caan sunglawi in pe le sal tu kan Pathian hmaisa bik ah a hmin thangṭhat um seh. Thawng ṭha rong rak suak khawmtu fanu fapa nan zate tlun ah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa in lo pe hram seh. Tuiṭum kan crusade program crusade boruak kha Tlawngkai ni khat in thok sinain tlawngkai ni ruk zan ihsin ka sermon i tlawngkai ni ruk zan i si ron ruah cun sermon voi tam zet kan ngai zo i hleice in kan ṭhumawknak ah Hebru cabu si i mizan ah bunghranak ka sim tel ding ka ti ka sim man lo ruangah tuizan ah bunghranak kan luh cilh ding i thaizan ihsin bung 11 ah luh thei kan tum ding i tuisun ah kawhhran in ziang khalo le tiah Nomnak ah sanwai in fehpi kan lung a awi ti khan sim ta ka duh. Hi feh pawl khan bang zat i a hrek lawng kan khawm thei bang. Hrek la phei cun ba kan khawm thei nawn lo na si men thei. I lungawi um zat i ziang khalo le khon ti dai lio ah Steven in ne kan zuam awk na tlangval deuh ti cu ka neh deuh lo in ne. Meithal ka voi sarih ka ngah i champion ka si ka ti siavan in voi sarih ka si ve ti. Fei thal ka ah khan a lai rori ka ngah i siavan in ka ron ngah ve ti la lai cu. Ka san ching chumi ron ban ringring i curuangah kan draw i ne awk kan um lo ruangah thaizan ah Duyin ti ai kan zuam a ding. Cumi kha a ne ne kha champion si mai zia kha lo le khan. I kan lung oi tu zan ah Hebrew bung hra cang khan cang khat ka sim ding ruangah ka siam nawn lo ding i a thupi ah Pathian naihnak lamzin ṭha sawn ti si ding. Pathian naihnak lamzin lamzin ṭha sawn ti si ding i NAEH naih si loin NREH naih ti kha si ding maw? Nai ti kha maw? Pathian kan va pan i kan va naih theinak kha hi awsuah hi bangawk deuh ṭheo ruangah Pathian thlung hlun lai ah ziangtin saw Pathian hi an rak naih i ziangtin saw kan nih teh kan va naih ve ding, ziangtin kan pan ding ti kha khalam kan sim si ahcun Pathian pannak lamzin ṭha sawn ti kha ti naite kan um theinak deh kan pannak lamzin ṭha sawn ti kha thupi si ding i reipi tla ka sim tuk lo ding ah ruat seh la ka laklawh tuk lo ahcun kha si le Hebru bung kha a bung kua cang ne ta bik mizan i kan thu tawpnak 27 nak khan minung cu zovek khal thikel a si. Cui hnu ah Pathian in thu a ṭhen ding. Cu bangtuk in Khrih khal minung sualnak thianfai dingah thawinak hrangah veikhat a pe aw. Cule veihnihnak a langsal ding i cu tikah cun sualnak thu si nawn loin amah a hngaktu pawl rundam dingah a si ding ti kha mizan in kan thutawpnak si i a si ahcun thlunghlun lai ah ṭhasawn ti a si ruangah pahnih lak i compare a si i khaikhin a si ruangah Thukam hlun lai ah ziangtin saw Pathian an rak pan i thukam hlun lai ah ziangtin saw Pathian an rak naih. Kan nin te ziangtin tui nih Pathian kan pan ding. Judah mi thlung hlun lai pan dan le atui kan pan dan ding compare nak si ruangah cumi cu ka ron siar chih ding i kha bunghranak Judah mi pawl i dan cu a ngaingai le a simi kha felte le kimte in a langter thei lo. A ra thleng dingmi thil ṭha i thluathlam lawng a si. An tuah ṭheumi raithawinak kha kum tinten an tuah ringring. Cutin a si le ziangtin so dan i a fialmi hi bangtuk raithawinak pawl hmangin Pathian a pantu minung pawl cu mi famkim ah a tuah thei ding, tiah a ti. A si ahcun tu ka rel rero vekin Pathian in Hmaisa bik ah pakhat kan va sim ta ka duhmi cu kan thufengnak dingah a hmaisa bik ah Pathian in a ti. Pathian le minung Pathian in amai hmuimel keng in milai a sersiam i Eden muan ah a ret i ziang ruangah cui milai cu a sersiam ti le Pathian i tumtahmi cu vancung uknak kha leilung ah dinsuah a duh i vancung uknak kha leilung ah karhzai seh ti a duh i nikhatnak ihsin ninganak tiang sersiammi in Pathian thawn fellowship an nei thei lo ziangahtile thlarau an neih lo ruangah. Curuangah nikhatnak i ninganak tiang sersiammi vek si loin nangmah le keimah milai hi amai muimel keng rorin in sersiam i. Cu ruangah thlarau na in in sersiam ruangah Pathian i a hmaisa bik amah a rak um theinak, a hmaisa bik amah a rak cennak inn le Pathian le a hmaisa bik fellowship nak a tuah tu a tuah theitu cu sersiammi muahmuah lakah amai mui mel keng le thlarau nih in sersiammi nangmah le keimah milai hi kan si a ti. Pathian sunglawi seh. Cu lai ah cun milai taksa an sual a tuah hrih lo i milai taksa kha sual i a tluk hrih lo ruangah himi te min sin a tlak zet. Milai in sual a tuah hrih lo ruangah thawinak a ṭul lo. Thawinak hi khoi tawk in a ra ti le sual tuah hnu i a rami si. Cu kan hun sin pei. Thawinak kan timi paohpaoh hi sual hlan ah ziang thawi hmanh um lo. Ziang ruangah sualnak minung hi sual a tluk hnu lawngah thawinak a um ti le cui sual ngaidamnak ding hrangah sual man cu thihnak a si ruangah. Curuangah sual man thihnak timi tifam kim dingin a sualmi pawl aiawh ah a sualmi pawl i kusa ah pakhat khat kha thawi thawi ṭul thlang. Kan fengthiamnak dingah Evi le Adam sual an tluk hlan ah ziang vek thawinak hmanh Evi le Adam an pek lo so kho. Asinain zanlam ni nem ah Pathian in Evi le Adam cu fellowship nak a tuah i an sungah thlarau in a ceng i a cen cil i an taksa muahmuah kha an sunglam i cengtu Khrih thlarau in a uk. Hallelujah. Cu ruangah Pathian aw an theih tinten an lung a awi. Pathian sunglawi seh. Zanlam ni nem ah Pathian fellowship nak a tuah i Pathian aw an theih tinten an lung a awi i Pathian aw an theih tinten nuamhnak hen an khat ṭih timi um hrih lo. Cu ruangah minung sual i a tluk cia hin minung thinlung ah ziang a sem ti le minung sual i a ron tluk cia i minung kan sung i sual a um cia hin cui sual cun pakhatnak ziang mi hring suak ti le ṭihnak hring suak. Thihnak cu um hring seh, ṭihnak hring suak. I pakhat ka ka ron sim duhmi cu leilung tlun i biaknak paohpaoh hin thawinak an pek hreh so kho. Tuluk kum thar nan thei nan hmu. Muslim khan ziang vek leilung tlun i biaknak kan timi paohpaoh hin an Pathian hrangah thawinak an pek ring. Cucu thawinak cu ziang ruangah an pek ti le ṭih ruang i suakmi si biaknak timi hi. Cumi kan thawi lo le Pathian in in that pang ding, cumi kan thawi lo le Pathian thluachuah in pek lo pang ding ti pawl kha minung thinlung ah ṭihnak an um ruangah ṭihnak an thawi ṭheumi si. Kan fengthiamnak dingah Laimi background kan van rel ta ding i Laimi khal i Christian kan si hlan ah thing lung ti vek kha kan rak biak i thawinak an rak pek ṭheu tikah ziang an rak pek ti le khai lo ram kan timi khua an va sat zik hmanh ah lo an va vah zik hmanh ah ziang ti le khai khua an va sahnak ding leilung le lo a neitu kha Pathian nung a si ti an theih lo ruangah himi hi kanmah an lo kan an hmunhma kan lak ding i khua kan sat ding ruangah a neitu hi khuasia ti an ruah ruangah thawinak pakhat tal tal kan pek lo le a lungawi zong pakhat tal kan tuah lo le a ram neitu khuasia khan kanmah kha in tina ding i in that pang ding ti an phang ruangah ar ti vek maw vok ti vek maw an kan thawinak an rak pek theo. I cu ruangah thawinak kan timi hi minung sual i a tluk le ve ten ṭihnak ihsin a rak suakmi a si ti. Kha tampi ka sim lo ding ka nolh sal ding. Cumi cia le zoh law Evi le Adam sual i an tluk cia hin maw Evi le Adam sual i an tluk cia sual an sung umi ṭihnak in an khat i zanlam ni nem i a aw an theih ṭheumi Pathian khan Eden muan ah a rai a feh thawm an theih cia le an ṭih thlang. Ziang ruangah an ṭih thlang ti le an sung i sual a um ruangah phurhunawknak um thlang. Ṭihnak a um thlang. Curuangah kan thinlung i sual le kan nunnak sual kan tuah si le zohhmanh an lo theih lo tla le kanmah te phurhunawknak um cu ralṭhatnak a suahter thei lo. Ka rualpa in kan nau hak lai deuh tlangval pek ah ka pai paisa ka fil sun vu te thil ka lei zan lam ah ka tlung ngam nawn lo ti. Zan khuathim zik zong ah ka tlung i direct in kan inn ka pan ngam lo i ka paisa ruk mi ka fir men thei ke ma thei lo ka ti kan hmuan sak te inn leng ah ka to ta i nauhak pawl le ka ngai phai ka nu le ka pa kha an be aw sup soi i hi en in thei thlang si ke ma oh ka ti a ral in le an thusimi ka ngai ka thei thei chia si loi an thei si ding e ka ti ka phurhnawk tuk lai ah ka nau pan ka u ka pan rak tlung seh ti i ron ti thut ti ka fir lo Kei ka si lo ka ti ti. Ka nau a mang bang tuk i fir le fir lo ka thei lo he zan riak kan ei ding ti si ti. Kim ten sim hen. Ka ti. Sung i sual a um cun mah le mah hi phur nak khat mai. Ṭihnak in khah a si mai. Curuangah cumi cia le Evi le Adam khal in sual i an tluk hlan i an sung i Pathian a cen lai ah Pathian aw an thei ral ṭha le lungawi tak i um ṭheo kha an sung i Pathian dan an buar cia cun an sungah ṭihnak an khat cu. Cumi cia le kha bung thumnak cia ziang mi kan hmu thlang ti le Evi le Adam sual i an tluk cia in ramthok ka sim zo ruangah ka lan thlang ding i cumi cia le an sung i sual a um ruangah sual ngaidam ding cun sual man cu thihnak a si ti tu Pathian hin cumi ai awh i pakhat khat thawi ve lo cun mi ngaidam thei nawn lo. Curuangah Kain le Abel in thawinak an pek cia ding i thaizan ah zumnak ka sim ding ruangah bu bu hlei khatnak. Himi Kain le Abel hi ziangah so an neihmi an pek veve i Kain in thlai a pek i a hrekin Abel in tu a pek tikah ziang ruangah so pakhat pekmi bul cohlan in pakhat pekmi bul cohlan lo ti thusunak um ṭheo ruangah. American in Abel i pekmi cu thisen a tel i Kain i pekmi cu thisen tel lo ruangah ti vek hrawng kha tam sawn in kan sannak si ṭheo i van ruat tam han pakte ka sim ta ding. Ziang ruangah Abel i pekmi kha Pathian in a cohlang i ziang ruangah Kain i pekmi kha a cohlang lo ti le Kain i pekmi kha thisen a tel lo ruangah ti um lo kan theih dingmi pakhatnak cu. Cui ka Abel i pekmi tu cu Jesuh hmuhsaknak a si ti tiang cu ka pom. Asinain thisen tel lo paoh a let khan lo ti zong cun a cang thei lo. Ziah ruah ti le Moses dan vek i an tuah khalah thisen a tel lomi ka sim zau thlaithar ti pawl ti. Thlaithar ta thisen tel cuang lo pi. Asinain ziang ruangah Pathian in cui thlaithar cu a co ti le kha an si lo. Thlai khal kha ram an pek tikah Pathian in ka sim zau. Pathian in a pakhatnak amah si ringring ding in a duh ruangah thlai khal ah a thar hmaisa bik cu thisen a tel lo khal a cohlang si. Asinain ziang ruangah Kain i pekmi thlai kha a cohlang lo ti le Kain in zumnak in a pek lo a ti. Abel i raithawinak cu Kain i raithawinak nakin Pathian in a san deuhnak cu ziang ruangah ti le zumnak in a pek ruang a si ti. Hallelujah. A pahnihnak ziang a ti ngai ta lo ka Abel cun a ti tu cu that i a sa ṭhatnak bik kha a lak i Bawipa nih a pek ti si cu a ziang a ṭha bik. Curuah Pathian hin ziangmi a rak ham ringring ti le thawinak khalah pakhatnak si rak ham ringring i curuangah amah kha pakhatnak kan ret theinak dingah thlai thar khal thar hmaisa bik fa khalah fatir curuangah dan dan muahmuah lak i tum bik khal na Pathian cu na thinlung zate na ruahnak zate le na fimnak zate na duhdawt ding i kha amah cu pakhatnak ah na ret ringring ding. Pathian sunglawi seh. Cumi cia le Abel in thawinak a pek tikah Abel i thawinak a pekmi kha Pathian in a cohlannak cu zumnak in a pek ruangah a si. Pathian sunglawi seh. Thaizan ah Hebrew bung hlei khat zan hnih ka sim ding zumnak thu hi thupit tuk ruangah curuangah Abel khal in cui zumnak in a pek ruangah cui a pekmi cu Pathian a rak cohlang. Ziangah ti le leilung sem hlan ihsin sual i a tlu se zotu minung hin a ti. Pathian a pan tikah peknak in raithawinak in a pan maw ziang vek i a pan khale pakhatnak zumnak a si ding. Hallelujah. Cui zumnak tel lo i pekmi pohpoh cu Pathian hin a thleng lo so kho ti kha ka ron sim leh ding i cumi cia le Kain in zumnak tel loin thlai a pek ruangah Abel i pekmi cu Pathian in a co a co a cohlang a ti. Cui a cohlan tikah Abel in zumnak a pek lawng a si lo, tu lakah a ṭha bik kha pek cu a sa kha. Cu ruangah Pathian in a cohlang i Abel i pekmi thawinak tu cu a ṭha bik a si ruangah Pathian in a cohlang. Cumi cun ziang a hmuhsak ti le ti. Adam i nang le kei sual i hrin kan si zo ruangah Pathian in a neihmi muamuah lak i ṭha bik cu a fapa Jesuh si. Hallelujah. Cui a fapa Jesuh a taksa a thawiyawknak lawnglawng kha nang le kei catuan sual ngaidamnak dingah Pathian in leilung sem hlan sa rak ruat ciami si ti. Hallelujah. Kha ka duh zat hihi. Cu ruangah Pathian in a ṭha bik a neihmi in pek. Evangelist Sang Bel in voikhat cu sermon hi Pathian hi thil ṭha thil ṭha dil hlah u cangvot vek nan si. In pe aw in pe aw ti ring ring khop ti kha nei lo tin kawk ciamco hi. Khawm ṭhe le lakphak kan in i ka pa ka ti awi ti. Pathian in dil u dil u ka lo pe ding ti si jesuh thil ṭha dil hlah u na ti ka ti. Bible na sermon le Bible tla kaih lo ka ti. Dil hlah u ka lo ti lo. Thil ṭha thil ṭha tiah Pathian dil ring hlah u ka ti a ti. Thil ṭha kan dil le siam kan dil ke ka ti i zoh hruk hroi. Dil kha lo pe nawn chuang sik lo. A neih hmuah hmuah lak i a ṭha bik Jesuh lo pe zo a dang nei lo in ti. Ruat hmanh u. Pathian man hi ziak a lo pek a neihmi hmuahhmuah lak i ṭha bik ho kho lo pek ve. Cuti a sin amah Pathian hmanh in minung in pan lai a ti. In rundam zik tikah hin a neihmi hmuahhmuah lak i ṭha bik fapa rori in pe. Hallelujah. Cumi cu sual nei ve lo a si ruangah cui fapa Jesuh i taksa cu a thawiyawknak cu nang le kei sual i hrinmi pawl in catuan ngaidamnak kan co i Pathian kan va pan theinak dingah lamzin ṭha sawn a si cu. Hallelujah. A si le lamzin hmaisa cu ziang dan lamzin. Sinai tlang par i pekmi Moses dan lamzin. A pahnihnak ziang nan rak pan thawinak in cui thawinak cu ziang saw ṭilva thawinak tu ka simmi ka si. Cumi cale kha a hnuai ka ron siar ding. Curuangah ziang a ti ti le kha cui Pathian in thlunglun lai ah sual a tuah zotu pawl in kha thawinak an mamawh, sual tuah lotu pawl thawinak an mamawh lo. Pakhat ka ron biasal ding. Saul in Pathian thu a ngai lo i ral na ral na neh ding i ral ka lo nehter ding, ral nehnak ka lo pek ding i asinain ziang a ti. Ral mo neh tikah an siangpahrang siseh kha an neihmi muamua siseh rannung a zate in pakhat hmanh zuah loin na that ṭheh ding a ti. Asinain Saul in a va neh tikah an siangpahrang kha nung rori in a kai. Ral le ral an neh awk ah hin sang bik cu ziang saw ti le an siangpahrang a nung i kaih thei hi si. A thi ne cu ol theu kho. Nung rori kaih hi a ol lo mi si cu. Bin Laden hmanh hi USA na nung in kai thei lo pi. Cucu ziang ruangah Saul khan an siangpahrang kha a that lo ti le ziang tlukin ral ka neh thei ti kha an siangpahrang nung rori van hruai i Israel mipi hmai amah thangṭhat a duh ruangah si cu. Kan rualpa in ziang a ti ti le capo a sa i credit kan thaw i kan rualpa in thu a rel i tu lai leilung tlun i uar bik mi le Kawlram mi uar bik mi si hi ziang tin si thei ke o ti mi zan cu thu ka ruat i pakhat te ka ruat suak ti ziang saw ti min ong lai anung kai thei seh la a ngawng ah hrir hrek na la kal i mi khosong van va pi nang in lawm na sa ding ati cucu siangpahrang pakhat le pakhat mu ral an ne awk hi sunglawi bik an neonak bik anung i kaih theih kha si. Curuangah Saul in Pathian thangṭhat nawn loin mah thangṭhat hawl duhnak thinlung a neih le ve ten kha cule ziang a ti tu thau thau caw thau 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 pawl kha sipuai hrangah a tlun lo so kho maw? Thawinak hrangah tlun cu ziang ruangah ti le misual lawng in thawinak an ṭul ka ti kha maw? Thawinak a tlun tikah Pathian in a dan a tlun lo tikah Samuel a rai ziang ti profet in ziang a ti thlang. Ziang ah saw caw thau thau le tu thau thau cu na tlun Pathian thu man lungsi lo in a ti. Ziang a ti cu ruangah kha thawinak nak in Pathian cun thulu na duh sawn lo maw a ti mi si. Himi te hi a sullam ka rak sem fiang ding. Thawinak nak in ziang a ti thulun a duh sawn lo ma si. Pathian thu cu lung awla ziang thawinak pek a ṭul lo pi a ti mi si. Curuangah thawinak cu ziang a rami si ti le sual ruangah Pathian thulun lonak ruangah pek a ṭulmi a si i cucu Adam i sinmi muahmuah sual i kan tluk i Adam i si hrin kan si tikah sual i hrin zomi taks minung taksa siseh tu siseh caw siseh biakṭheng par i thawinak pekmi khan minung sual tla a ngaidam thei lo i cui thisen cun minung rundamnak tla thlen thei lo i Pathian lung kha la awiter thei lo ruangah leilung sem lan ihsin Pathian in a fai cohlang sal ding le nang le kei rundamnak pek sal ding cu leilung sem hlan ihsin a fapa taksa thawi awknak le a thisen cu catuan deih kan sual ngaidamnak dingah cohlang in Pathian thawn kan nei aw i ral ṭha tak i Pathian kan pan sal theinak dingah lamzin on ding cu Bawipa i tumtah mi si ti. Hallelujah. Cumi cu amah Jesuh a rat hlan ah khan a thlam in Moses dan vek cak ci in cui thawinak cu biakṭheng par ah an rak ret ṭheo a si. Cumi a sawh duhmi cu ziang saw kha kan siang leh ding cang hnihnak. Pathian Pathian a biatu pawl an sualnak hi sin thianfaitermi rak si ngaingai hai sehla an sual phuhrunawknak an nei nawn lo ding i raithawinak hmuahhmuah um nawn lo ding. Sikhal sehla thil um dan ngaingai ahcun kum tinte an sualnak an theihnak dingah raithawinak cu a rak si ringring. Ziangahtile cawcang thisen le me thisen in sualnak cu a thianfai thei dah lo. Asile kum a cem cia le an sual an phuang. Sual an va tuah sal kum a cem cia le an sual an phuang. Cui an sual an phuan tikah ziang an pek thawinak an rak ken tikah ti a thupi ti hi cui an ron kenmi thawinak tu siseh me siseh caw siseh an ron kenmi thawinak khan ziang a ti an sual ngaidamnak tla thlen lo i curuangah sual an thawi tinte ziang an thei ka sual a si ti an thei aw fang a si i cui thawinak cun ngaidamnak si lo sual theihternak lawng a thlenter a thlenter thei a ti. Cura Sinai tlangpar i dan hi Galati bung thum ah ziang a ti? Pathian in ziang ruangah Sinai tlangpar i dan cu in pek ti le in pek hlan ah kan thlun thei lo ding ti tla thei. Asinain ziangah in pek ti le misual pawl in ngaidam kan si theinak dingah thawinak hmuahhmuah dan kha in pek. Ziang ruah in pek ti le a tak a simi Jesuh a rak thlen hlan ah a thlua le a thlam langtertu a si i Jesuh i a taksa a thawi awknak in catuan ngaidamnak kan co theinak ding Bawipa i tumtahmi kha kan theih theinak dingah Jesuh i rat hlan sung sual theihtertu dingah Sinai tlang par ah Bawipa thlunghlun cu a pek a si ti. Pathian in dan a pekmi pawl hi kan an thlun thei lo ti a thei cia tuk so kho. A thei cia tuk. Jesuh in ziang a ti? Moses dan Sinai tlang par a pek hi an sual thei awknak ding a pe i Farasi pawl in sual theihnak ah hmang loin midang nakin tam deuh an thlun le midang ai in ka fel ti an ti tikah Jesuh in ziang a ti e Sinai tlang par dan kan thlun thei an ti si hi a ti an thlun thei lo ding mi a pek ngai hmanh ziang a ti ralkap in peng khat an lo phurhter le peng hnih an phurh ding phur thei kem kan phurh lo hman UN zong an phurhter kan ti ṭheh zo hin thei lo so na biang khalam an lo beng le ziang ati khalam ziang su kan tuah thei lo ti Jesuh thei lo maw thei tuk e ziang in pe an tuah thei lo zia thei hai sela misual ka si te kan hena ra hai se hallelujah cutikah ka in ka rak ngaidam ti hi Bawipa tumtah mi si. A cu mi na feng lo le Bible na ti si ti thlun tum reng na ngah lo kha thei hmaisa aw timi si. Kan rualpa camping kai piang thar tak kan rak suak i kan rualpa pakhat in piang thar nga ma piang thar nga lo ka test ding ati. Dia ti so na test ding. Zu in mun a sawm ke kan te zu in tla chu sup ol tuk. A test dan te ka thei ati. Ziang tin na tuah ding kan ti. A biang khat lam ka beng kai. Pian thar ahcun khat lam tun mai ding ti. Ol ve la ho kho cham in puai khal chu. Thu ne lo lo thu kan e lo lak lak kan rual pan ti. A mai a beng chu ti. Piang thar pan zeso i beng. A ti a doi a phuk ti a beng chu. A zia so nang piang thar Jesuh khat lam beng le khat lam tun sal ding ti si na beng ve an ti. I beng dan kha Bible vek si lo pi. Ngaihnak um lo. A ziang ti so Bible vek si lo ti cu ti. Bible in nan vor lam an lo beng le ke lam tun u ti. Ani ke lam in beng hmaisa si. Kei ka beng dan kha vor lam tun ka thok hmaisa ani kha ke lam tun sal ding si ti. A ngah lo. Na mit khat lam in sual tuah le ziang a ti. Phorh mai Bible a si ti hlah. Tuni pakhat na phorh ke thaisun kip sun ah pakhat phorh le tho tho ṭul ding. Evangelist mit khal fala zohnak ah hin a thar cuang lo. Ṭuak par zohmi kum 70 mit khal hi a tar cuang lo. Ka rual pan sia peng ka lo zoh ka lo zoh hai evangelist khal hi fala le pitar cu nan thleidang deuh reng reng. Oi um lo cu kan thleidang zik la nan thleidang ka lo zoh ring ring salam ati ziang ti so kan thleidan. Pitar deuh in thlacam an lo pan le hla no nan khuk nan bil ter i ral hla takin tihin nan hei dawh i nan kut kha an lupar malte nan suang i tawi tein thla nan cham i dam le mai ding ka pi mang tha aw nan ti chi ti. Falam hawi deuh thlacam an lo pan le nan kut pakhat a lupar ah nan suang khat lam hi nan phar. Hallelujah Bawipa hi na fanu hi thlarau thianghlim run kha tero a lu na ke tiang nan cul ring. A lu si na ke tiang nan cul ring ring. Nan thlacam sau thei tuk ati. Amen ti hnu khala ka tlung ding te khala tuan lai si tau ri wala nan ti ring. Nan thlei dang ati. A si thei. Jesuh na thei tuk tu cu Pathian khal a thei. Kan rualpan voi khat cu kum 70 kum 80 kim zik thak putar pathum hi inn leng an to ti. An kum cu tar thlang na an mit hi fala zawhnak tar cuang lo ti. Nauhak pawl phun hra phun kua tlawng an bang an hmai an ra tlawng ta mawi mawi fala an hmu cu putar pahnih in ai va mawi lawm lang ve. Zawi fa so a ti ti. Pakhat in e mawi ke cu a nu kha na thei lo maw anih kha kho si. Kan khua mawi bik a si kha. An rel ciamcam i an rual pa pakhat kha mit caw ti cu. Fala thuan rel an rel le pakhat ai hel hel kan tla ding si hi maw. Jesuh na mit i a zoh le sual zo ti fawn ni. Kan sam le a dum pakhat kha um nawn hlah. Cucing khali fala kan zoh ring hel kan tla ding si hi rual a ti pakhat pan te. Kan rual pa vek tal hin kan mit tal rak caw seh la. Fala tla kan zoh lo ding sual tla kan ruat lo ding van kan kai sawn ding a ti ti. An mit caw bik in ai nan theih lo tampi ve hau kho ti ziang saw ti. Nan nih cu an pian mawi zia nan hmu an hmel mawi zia nan hmu i kum 20 si sal nan duh. Kei kan hmu nan hmu mi ka hmu thei ve si lo i ke kar thawm ka theih le fala an si ke maw ti ka rak ruat ve si si. A mit cawi thinlung le a ziang man si cuang lo. Thawi neng mang hai khal seh la. Sinai tlang par i pekmi an mai duh dan si lo kha maw? Sinai tlang par i a pekmi dan vek cak cin thawi hai khal sela. Cui thawinak cun minung sual hi a thian fai thei lo i rundam khal a rundam thei lo ruangah a ti si cu kha. Cumi cia le leilung sem tir si Bawipa tum ta mi kha canga ka siar ding a mawi tuk. Cu bangtuk a si ruangah leilung i Khrih a rung lang zik tikah Pathian hnenah kha van sunlawinak tanta in Jesuh leilung i a ra i Pathian kan naih theinak ding i lamzin hlun si lo lamzin thar a on zik ah hin a ti si cu. Jesuh ziang thukamnak a tuah ta ka siar ding. Cu bangtuk a si ruangah leilung i Khrih a rung lang zik tikah Pathian hnenah kha raithawinak le peknak cu na duhmi an si lo. Sikhalsehla ka hrangah taksa pum na remruat zo. Hallelujah. Cura Jesuh in van sunlawinak tanta in ti taksa nei in a rat zik tikah hin ziang ti ta ti ka pa si lo maw? Leilung sem tir ihsin tu siseh, caw siseh, biakṭheng par i retmi thawinak cu na duhmi an si lo. Rak siseh la Jesuh rat ṭul lo pi. Dan vekin, dan hlun vekin Pathian cu an rak nei i ka nolh sal ding. Puithiam sang bikin kum khat ah voi khat rai tluan tu that in biak lei biakbuk hmun thianghlim bik ah cui thisen cu kengin Pathian umnak a va neih. Puithiam sang bik lawng a naih thei. Zo man a kiang a feh nga lo ka sim zo. Biakbuk cu sim hlah ziang um lai. Sinai tlang par ah ti. Sinai tlang par ah Pathian a phuang aw i mero in a lang i Moses cu tlang par ah a kai. Cu man ah cun Pathian ziang a ti, Moses, minung siseh, caw siseh, thianghlim lo cu tlang hram khan ah ra hlah hai seh, ka that ding ti ruangah tlang hram i a ra tiang man kha lungtho i den than si kha. Cu ruangah Pathian kha naih a rak theih lo. Na felnak in Pathian pan ding siseh la, ka felnak in Pathian pan ding siseh la, lamzin hrek thleng lo ding lo ti kha. Na thianhlimnak le ka thianhlimnak in Pathian va pan ding siseh la, lamzin hrek kan thleng lo ding. Curuangah thlunghlun i thawinak kha Moses dan vek i pek si khal seh la ti. Cumi cun minung thinlung sual khal a thianfai thei lo i pai thinlung i kan sual cia khal a thianfai thei lo ruangah Jesuh in van sunlawinak tantan leilung a rat zikah ka pa biakṭheng par i an rak retmi thawinak cu na duhmi a si lo. Cu ruangah na duh bikmi cu ka taksa si. Hallelujah. Cu ruangah leilung ah thawi dingin ka fe ding Pathian sunglawi seh. Cui a thawi awk cia le Pathian kan neih theinak lamzin a ong thlang ding a ti. Hallelujah. Cu ruangah Sinai tlang par ah cun Moses na kedam phuak aw ti si. Hmun thianghlim a si kha ti si. Laitlang ah khua pakhat ah thu ka si mi Sabbath thu ka sim mi kha Sabbath le Israel mi thu ka sim ringring mi kha Sabbath pawl an rak thei an thin a heng i pakhat nu ra i kha sunzirnak nan nei lo pam zan tin te nan thu na thu kan ngai Sabbath Sabbath ti lo long tam tuk thai sun na ra ding i kan hruaitu pawl than Sabbath khawmawk na Pathian thu nan e lo ding ati. Ah, ka nu el ka paih lo te. Paih lo te hlah. Kan nih nunau pawl na thusim ngai pawl el ding kan lo thei le upa pawl an thei ti. Cucu an khua kha Sabbath an khawmnak inn ah sun ah cuti si ahcun ka ti um har si ka ti. Sun kan zir le ka va feh cu. Ka ra ding ti thu ka sim khan na si hlei nih ka rak thleng ding ka ti khan rak lung awi tuk i. An nih kha in khawmnak inn kha hmun thianghlim an ti. An rak kul an rak to the. Ka va lut cia kai kha kedam phuak lang ka rak lut i kedam thawn ka rak lut i an khawm sawn pan zo khi zo khi Pathian ṭih lo tu zo khi Moses na umnak hmun hi hmun thianghlim si na kedam phuak ko ti na na kedam rak luh khi Pathian an that leh ding ti i thua chi cun khawng song pan ah sorry ho kho kedam nan phoi ti ka thei lo pi ka ti ka phoi hmun thianghlim si na na kedam tho rong lu ti a ti ngaihnak ka thei ve lo acu lawmmam cu ka ti Pathian that ding ti rori cu ka ti sike cu nan nih pawl i biakmi cu Moses ti Pathian Sinai tlang par ta nan bia si kha kei ka ron bun mi kedam hi Moses ti kedan si lo pi fapa tlan hlo pai kedam si ka ron bun ka ti Sinai tlang par ah cun kedam phuak aw ti si kedam bun an pan ngam lo ka ti zaangfahnak fapa tlan hlo pa cu rak kir i a kedam sia tu ko phoya a ti a thar an pek i Puan thar an sinter i fa sinak zung hruk an ruk tui ka ran mi fapa tlan lo pai kedam a thar si hi ka ti. An kho so pan na tong thei dan lo lam hi chu a tong thei a si lo Bible si. Sinai tlang par ah cun thianghlim lo phoi aw ti si. Zaangfahnak ah cun phoi au ti si lo a thar sin ter u hallelujah. Pathian pannak lamzin a hlun khan Bawipa thil ngawi thei lo. Biakṭheng par i thawinak sa khan Bawipa kumkhua thil ngawi thei lo cu ruangah thawinak thar lamzin thar hallelujah cumi ong ding cun va sunlawinak tan ta in leilung i Jesuh a rat zik tikah ka duh tuk e kha thawinak le peknak cu na duhmi an si lo sikhal sela ka hrangah ziang ti taksa pum na rem ruat zo Pathian sunglawi seh hi sun kan zirnak i Genesis ah ziang ati nangin rul taksa na lak i ka tumtah mi na siat chuah vekin a tikcu caan a kim te le kei khal na bummi nunau nu hmangin taksa in ka rak suak ve ding i na lu ka lo rial bek ding hallelujah cui leilung sem hlan i bawipa i tumtah mi ti famkim ding in ka hrangah taksa pum na remruat zam a si cui taksa pum cu si sual tel lo taksa pum a si ruangah voi khat a thawi awknak kha catuan ngaidamnak a deih a si cu Pathian sunglawi seh Zaangruknak Ṭilva pum i pekmi mei-ur thawinak par ah lungkimnak na nei lo. Sual thianfainak dingah raithawinak khal ah lungawinak na nei cuang lo. Cule dan cabu sung i ka thuhla an nganmi vekin an hnenah, Maw Pathian, na duhmi tuah dingah hinah ka um, ka ti, tiah a sim. Pathian sunglawi seh. Cui a duhmi cu a thianghlimmi a taksa thawi i cui thawinak ihsin puithiam sang bik e sang bik lo ve hmun thianghlim e hmun thianghlim lo e ti um loin zaangfahnak tokham an retnak Pathian ngaidamnak umnak hmun Pathian thukam kuang umnak hmun thianghlim bik cu zo khalin ral ṭha takin kan pan thei hallelujah. Cu ruangah cui Pathian kan va naih theinak, kan va pan theinak cu ziang ruangah ti le amah Jesuh in pai lungawi zong in a taksa catuan daih voi khat a thawi i a nak i luang thisen in pai thinlung kan sual cia muahmuah catuan daih ngaidamnak kan co ruangah a si. Hallelujah. Himi theih cun lungawi aw ti hi a ṭul lo re. Mi cu an tonmi thil kha an lungawi ti hi maw ka amen si lo kho. Tawngphila crusade ka tuah i ka rual pa pa in thihsan zo sap bai. Pathian hi a duh tuk i a tonmi thil kip ah hin Bawipa ka lungawi ti ringring i siapa hai na duh maw hai ka lo lawh sak ding ti duh e ka ti. Hai kung ah a kai hai van si le ngel cela hai a lak zi kha palmi hai a kiak i hnuai a tlak cu. A tla i ka pa tla ti kan van kan tho i ta rialit kan ron thing ciam cho i a lung a fim i ka tla mu si a ti aw ti ka pa na khong maw kan ti khong lo hallelujah Bawipa leilung par i ka tlak ruang ka lung a awi a ti a fapan om ang lo e ka pa hallelujah hi ti caan a um hai kung par i tlak i ka lung awi ti vek um thei lo hallelujah um thei lo a ti a pan a to ko hlah ka fa Leilung par i ka tlak ruangah ka lung awi pan te. Leilung rak um lo sela ka va tla vi vo ding khamtu rak um nawn lo ding hi ram tla ka thleng thei si si. An vui lo re. An vui lo. Nizan ah khi that te lo ca ka ser ser khi that te lo ka Facebook tham lai mal te ka nga ne kan hril lo mi ti ka nga ne kan nunnak ah sermon ah ka sim leh ding ka ti. Joseph in Egypt ram fe kha a hril lo so kho. A hrilmi ram si lo. Asinain Pathian thukamnak ti famkim ding Bawipa i hrilsak mi ram si kha. Duh lo takin a unau pawl in an zuar. Asinain cu Egypt ram i a va thlennak kha a duhmi ram a si lo, a hrilmi ram khal a si lo. Asinain Joseph hnenah Pathian um ti hallelujah. Ka duh zetmi cu ziang ti Pathian thlarau cu Joseph hnenah um i a va fehnak hmun i piang ah Pathian thluachuah a thlun Pathian sunglawi seh. Amai hril lomi ram sal i an zuarnak ram a si nain Bawipa in thluachuah a pe thotho. A cawisang Pathian sunglawi seh. Facebook a nganmi ka run sim ta lo lo ke. Daniel le pawl Babylon sal i an va tan kha Babylon ram feh kha Daniel le hrilmi si lo. Sadak Mesak Abednego in hrilmi khal a si lo, sal i kai an si. Sikhal sele Pathian an ziang a hrilsak. Cui sal an tannak mun ahcun Daniel le a rualpi pathum pawl mangin Israel Pathian Daniel le Sadak Masak Abednego Pathian cu a nung Pathian a si ti kha Babylon mi khal an theih theihnak dingah Pathian in a sunlawinak langtertu ding a hrilsakmi ram si. Hallelujah. Na hrilnak hmun ah na um lo mai thei. Bawipa zumhnak in na ka i Bawipa in a lo umpi ahcun na duh lomi le na hril lonak hmun in na um kha le thluachuah na siar ding. Pathian sunglawi seh. Cucu mi zan i Bawipa cu min ruahmi ka lung awi zetmi si. Ka ron bet rih ke. Daniel in kiau sa puk kha hrilmi si lo. Sadak Mesak Abednego in meipi sung khan hril na he. An hril lo nain Pathian hril sak hallelujah. An hril lomi le an duh lomi thil an tong nain Bawipa i theihmi le umpimi zumhnak neitu pawl cun cui an duh lo le an hril lomi leidan i ṭihnung tuksum za hmun khal cu Pathian sunlawinak an langhternak hmun ah a cang tho tho ti hallelujah. Pakhat ek ron bet ta rih ke. Paul le Silas in Philippi thong inn kha an hrilmi si lo. Cucu mi zan i ka i thei lo ruang thu ka ta kan ser Bawipa in pek mi si ka hngilh pang ding ti ka phan ka ṭham lai sa chiat pasarih ka ngan mi si. Sermon thupi ka sim leh ding ka ti. Cu ruang ah ngai lo Paul le Silas in Philippi thong kha an hril lo reng. Khuadang an feh tum zong cia Paul in vision a hmu i mizan ah Pathian vision in pek i tui kan feh tumnak lam hi Bawipa i tumtah mi si lo thlarau in hruai duhnak a si lo a ti. Ziang so na hmu a ti Silas in e Macedonia ram ah in rak bawm u tiah mi pakhat in rak auh ciamco hi Macedonia ram ah Bawipa in fehter in duh ti lungawi tak in an feh. Macedonia ram ah in rak bawm u ti au na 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 Pathian nih vision hmun ana cu tluang via om tak. An kai Philippi thong na thlak si kha. Nang le kei sala si sela na ti ni thu lo lak si. Na mang men si ding kan ti ke cu. Pathian na vision si sela zia so kan tluan lo kan ti ke cu. A Pathian raurin Macedonia ram ah in rak bawm u tiah au tu a hmuh ter i a hmu vek cian an va fe cu Philippine ah thong an thlak mai. Thong man ah a thim bik an hrilmi hmun a si lo. Asinain cui thong cu Bawipa i hrilsakmi hmun si. Ziang ruangah thangṭhatnak le thil ti theinak mual kha cui thong in ah langter in thonginn kiltu Jentail mi khal in Thlarau Thianghlim an co theinak dingah an hril lomi thong kha Bawipa an hrilsak cu hallelujah. Cu ruangah zumnak na nei Bawipa na par i a lung a awi ahcun ka ti si cu na hril lomi le na duh lomi hmunhma caan hmang rih kha law la nun na zirnak le thluachuah na donnak thotho ah Bawipa lo pek le ding hallelujah. Kha ka ron pial ta si cu ka lung a awi. Curuah Bawipa kan neih theihnak ding lamzin kha pakhatnak sang khai nawn saktu cu Jesuh taksa khehkhuainak le a thisen. Cumi cia le cucu zumnak in nang le kei kan theih le ve ten Pathian umnak kha ral ṭha kan pan thei ti hallelujah. Phunghrunawknak um loin Jesuh thisen le a taksa i zarah Hebrew bu hlei ka sim leh ding i cu le phei ahcun ziang a ti nan nih in rinnak i nan thlennak hmun cu ti Abel thisen hman a va thlennak lei biak buk sim lo van Zion si ti hallelujah. Cucu zumnak i kan theih le ve ten kan thlarau cu ka duh zet e. Nan minung hlun cu Khrih thawn kan thi tlang zo ruangah ti nan nunnak taktak cu Khrih thawn Pathian ah thuh in a um. Pathian sunglawi seh. Curuangah Philippi bung thum cang 20 ahcun ziang a ti? Hi leilung ah kan um nan hi leimi kan si lo, vancung rammi kan si. Pathian sunglawi seh. Vancung rammi kan si ti tla cu rel la an lo do na sa ding. 2008 pakua pahra hrawng ah khan na ngamnak um maw ti ka hawl lai ah ti hla te kha ka rak duh tuk hi. Ziangah ka duh tuk ti le mit hmuh i mawinak le ṭhatnak nei lo hmanh ning ka dinnak lei si lo ral hlan ka thlir sawn. Sual in in ti buai lo ka man lo Khrih thawn kut zaka in kan leng rong dang bawl ka man lo timi te kha ka duh tuk i thong nih pakua hrawng Falam ka ruah le ka hril ring ring sia peng i hla an ti. Sia peng crusade som le khami kha number one ah ngan ding an ti. Pakua an rak ngan ring. Zira ka duh tuk le ruat hmanh u. Mithmuh mawinak le ṭhatnak nei hlah hmanh ning ziang a ti. Ka umnak ka dinnak hi leilung si lo ti si cu. Van ah ka um i ti si cu. Cui van i si cun leinun cu ral hla in ka thlir sawn. Curuangah hi leinun sual hin in ti buai lo a ti. Sual in in ti buai lo kha. Jesuh thawn kut zaka in kan leng a ti. Curuangah lei sual in in ti buai lo i rong dang bawl khal ka man lo a si timi te ka feng zetmi cu kan thlarau hi mizai khal ka sim. Leidan ah Pathian zumtu mi piangthar leidan ah kan ram ṭhat lo ruangah maw kala kut hnuai ah Tuluk kut hnuai ah mi kawk le mi hmuhsuam tuar in hna ṭuan rero khal sehla kan thlarau cu leilung um lo hallelujah. Khi na um a si ti thei fiang tui nun ah cun nun colh hahdamnak an co. Pathian sunglawi seh. Cumi tei co thei ding cun pakhatnak ah thlunghlun lai i thawinak in vansang ka ong thei lo i biakbuk hmun thianghlim bik a ong thei lo i cui ran thisen cun pai thinlung in kan sual cia muahmuah catuan deih ngaidamnak co thei lo ruangah cui Jesuh thih cia cun cui lamzin thar cu in on sak hallelujah. Curuangah ral ṭha takin Pathian kan naih theinak cu na fel le ka fel le ka thianhlim lamah si hmaisa loin zumnak in ral ṭha takin kan kai nget i phuhrunawknak um riai loin Pathian khi na taksa rori khal in pan aw. Pathian sunglawi seh. Kan thlarau a rundam hnu ah na taksa rori hi Pathian thawn hlatter hlah ti si cu. Cumi Pathian kan pannak dingah kan taksa rori Pathian kan pannak ding khalah hin zumnak cu kai hnget u la. Cui zumnak cun thlunghlun i thawinak paohpaoh kha raitluan a si ding a thianghlim ding a ti vekin Jesuh kha le a taksa a ti thianghlim vekin nang khal zumnak in kai hngat in hi na lei taksa rori khal hi Pathian na ton zik tikah Pathian na pan tikah Thianghlim takin serh thianghlim aw. Hallelujah. Ka lo sim ding, leidan khalah na ṭihzah zetmi hmaiah na duh pangkuang na fawp lo ding. Na fawp hrimhrim lo ding. Leidan in na ṭihzah zetmi nan biak awk rei lo la, khaini cu a hmai a hmai ah ong in na hmawm lo ke. Kan rual nu le phei cu a hnuai lam a hnuai lam hmawm lo a tlun lam ah hmawm cu te Tlun lam ah hmawm pawl ti. A sia so mi a hnuai lam an hmawm si ka ti. Hi lam cu a tet the zo hi lam an hmawm i thaw te ti. Ka hmawm na rei tu hi lam cu a thi zo i thawt le thawt thei the no le hi lam a thar ti hi lam hmawm. Hi lam cem le hi lam ah ka chawl ka hi lam ah hin ka thawn ding ti bet bet ti. USA a crusade in sawm i kan rualpa Tahan i evangelist ka ka rualpa pakhat kha e nang rongbawl tu hi ti kua for in cang lo pi USA ka feh ding thla thum ka caam ding na rak tlun thei kuak na phiat thei si le 1 2 5 thar ka lo lai ding ti kuak phiat seh ti ka duh tuk ruangah 1 2 5 thar ting sari si culai ahcun ka lo lai ding kuak na phiat thei le Ziang tin e 1 2 5 thar e. Si na phiat thei kuang na phiat thei ahcun USA ka Bawipa zara visa ta ka nga zo ka fe ding Bawipa zara thlasua ta ka dong ding. Na motorcycle pakhat lo lei thei lo cun ka rak tlung lo ding ka ti. Cun na kuan na rak phiat thei si le thla thum na rak phiat thei si le motorcycle thar 1 2 5 kin bu. Ka ti a tha pat cang na thukam kha maw a ti. Sie ka ti ka fe thla thum ka rak tlung. Lin kun rak hmuak ci cu Rualpi thawn. An fawp nawn lo hi te a ti. Tlun pha an kan hawl chih mai lo ke motorcycle cu a ti. A na phiat le phiat ngai lo tlang a thei lo pi tu kan tong a pek si si ka ti. Ka fawp nawn lo re thla tum tum. Motorcycle hlawh ding tla cu ka ti ka phiat. Fawp nawn lo kan lei kan lei chih mai ding a ti. Ah paisa tlang ngun ka ron hluai the si. Tha su lam na fawh lo ngai le ka ti. Tlun pha lak phak kan in kan rual pan. Sia peng te oi. Lei duh a hla. Ziang ah sok ti kuak cu a phiat sahda a cer. Ngai na kum lo kan ni cu. Pakhat kan bang i pakhat ah kan cer i pakhat kan bang i pakhat ah kan ṭhi. Pathian a pantu pawl i lamzin cu maw van kan thlen thannak lamzin cu Jesuh thisen si. A taksa si. Zumhnak hi kai hngettu pawl cun na taksa rori hin Bawipa na pan zik le thianhlimnak lamzin thlun aw ti. Hallelujah. A dan hi thlun aw ti cu cu thawinak nakin a ṭha deuh. Pathian sunglawi seh. Cang riatnak. A hmaisa bik i a simmi cu raithawinak le, le hlanmi ah siseh, biakṭheng par i ṭilva le sual thianfainak hrang i raithawinak ah siseh, na lungawi zong le na duhmi khal an si lo, a ti. Hi raithawinak pawl cu dan vek i tuahmi an si ṭheh ko nain hi bantukin a sim thotho. Cui hnuah anih in, Maw Pathian, na duhmi tuah dingah hinah ka um, tiah a ti. Curuangah Pathian in raithawinak hlun pawl cu a hnong thluh i cui ai ah Khrih thawinak a hret. Hallelujah! Moses i dan vek cekcin rak thawi khal seh a ti. Thlunglul i thawinak khan an thawi peih nawn lo tla si lo mizan tla ka sim. Puithiam pawl an ṭuan an paih nawn lo tla si lo. A sualtu pawl in tuu rak kel an paih nawn lo tla si lo. Sinai tlang par i a sim dan vek ci an thawi khal hai sehla cui a thlua le a thlam a si men mi cun Pathian lungawi zong a thlen thei lo ruangah a hlun ti cem dingin lamzin thar ong tu dingah Jesuh ra ti. Hallelujah. Curuah Jesuh a taksa pum cu voi khat ah a thawi aw i a nak i luang thisen in pai thinlung in kan sual catuan daih in ngaidam zo ruangah a hlun pawl cu a hnong zo i Pathian naihnak lamzin thar, thawinak lamzin thar, Pathian na ṭuan dan ding lamzin thar, Bawipa in Jesuh Khrih thisen ah in sial sak zo, Pathian sunglawi seh. Cumi ṭha sawn cotu nan si kha ziangah sawn nan theih lo, a ti si cu. Hebrew pawl an ti buai ṭheo lai ruangah maw? Kan piangthar nan ti kha le Moses dan nan thlun lo ahcun thil ṭha nan tuah lo ahcun Sabbath nan ul lo ahcun an ti ringring sal ruangah ziangah so cu tluk ṭha sawn nan nei nain a se sawn neitu cu an lo ti buai thei nan zumnak fiang hmen u ti si cu. Caang ziangah ti le Pathian in tuahter a duhmi cu Jesuh Khrih in a tuah ṭheh ruangah amah i taksa pum kum khuadeih in a pek awknak thawngin kan sualnak ihsin in tlengfai a si. A va ṭha ve. Hi tluk i Hebrew ka lo au hnawi sun thawn zan thawn. Cumi hnu cu Hebrew siar na fiang te te ning ka timi si. Himi Hebrew pakhat na kaih ngah le thu dang na siar kha le a um dan a lamzin hi na kai ding hau kho ka timi si. Cutik le ningṭih le lunglen le umhar nei loin Bible ca te na nei ahcun a va ṭha ve. Kan cu umhar hi kan nei tuk. Man le len ding ro. Zau so ka biak ke ti ke kau te ure. Mi in i va leng. Thom na sop ding cia. Mi in i va leng. Mi mi va rel sia ai. Pahnih kim man maw thil sop ding ka cia nan te tlung ding hmang te thaizing le sop le me ke di pe. Umhar nan nei tuk si. Thlarau mi umhar nan nei dah lo. Ani le ani an ngai zong a thi vek thei thei tuk ke thlarau min um dah lo re. Thungai kho. Mi rel siat pei tuk pawl khi ziang pawl mi man tuk pawl. Oh, cu tiang te ka rel le tawk se. A cu khule nan fek lo le khon ka tlun zala ruh lak in ka rel le ke. Kha cang hlei hnihnak cang hlei khatnak. Judah puithiam pawl in an ṭuanvo cu nitin ten an tuah i an pek ṭheumi raithawinak cu vei tampi an pek si khal sehla raithawinak in sualnak cu a tlengfai dah lo. Asinain Khrih i sualnak hrangah thawinak cu vei khat a pek i cucu kumkhua daih a si. Cui hnu ah Pathian vorhlam kam ah a to. Cu tawk ihsin Pathian in a ral pawl a kepha i a kepha i a tuah hai hlan sung a hngak. Voikhat thawinak in sualnak ihsin a tleng a tlenfaimi pawl cu kumkhua in mi famkim ah a tuah a si. Cule Thlarau Thianghlim khal in a theihpinak kan hnenah a langhter. A hmaisa bik ah Thlarau Thianghlim in kha bungriatnak ta kha laksalmi si hi. Himi hi Bawipa i ṭongkam a si. Hmailam caan ah anmah thawn ka tuah dingmi thukamnak cu hihi a si. Ka dan pawl an thinlung sungah ka ret ding i an ruahnak par ah ka ngan ding a ti. Cui tlun ah a sim, a sim sal i an sualnak le an siatnak pawl cu ka cing nawn lo ding tiah a ti. Cu bangtukin an sualnak ngaidam a si ahcun sual thawinak a ṭul nawn lo a si. Jesuh i taksa a pek-awknak le a nak i luang thisen in van kan kai theinak ding in dawn khamtu muahmuah si a ṭheh zo i Pathian kan pan theinak ding Pathian kan thlen theinak dingah ziang vek thawinak hmanh ṭul nawn loin cui Jesuh i voi khat thihnak le a nak i luang i thisen cun thukam thar a nem hnget i an sualnak le atnak an siatnak pawl ka ching ringring nawn lo ding a ti. Cui thukam thar cu Jesuh voi khat a thi ah a thisen in catuan deih thawinak a pek zo ruangah Pathian nen thleng thei dingin kan thlarau rundam si dingin ziang vek thawinak pek hmanh a ṭul nawn lo. Hallelujah! Zumhnak i a cohlangtu pawl cu kumkhua deih sual ngaidamnak an co a si. Pathian sunglawi seh. Thaizan hi sin zumnak tu kan luh ding ruangah run siar ṭheh ding. Hleikuanak Pathian naih u khami tak kha si. Zumhnak i Pathian fa kan si i rundam kan si hnu ah ziang in Pathian kan pan ding i ziang min Pathian kan va naih ding ti kha ron bet ding si cu. Curuangah u le nau pawl Jesuh thihnak thawngin hmun thianghlim bik sung i luh theinak luatnak famkim kan nei zo. Amah in puanzar thlek ta hratin lamzin thar te ka duh tuk e lamzin thar ti te hi. Paul kha an kai i Israel mi na sual an puh rero i Rom siangpahrang pa na su ti na sual an ro ti rero an lo ka i ka hnen i thuṭhen ding an lo suahpi hi ziang ruang ah so si ti ngai hman Paul in ziang a ti ziang dang hman si lo lamzin thar thu ka sim ruang ah si ti tir thla va si lo lamzin thar thu ka sim ruang ah si ti ziang so lamzin thar cu Judah mi pawl i zirhmi cu ziang vunzim tan Sabbath ka thiam maw cumi thlun cu Pathian i duhzawng lungawinak si tiah lamzin hlun ti zirawknak hlun an ziraw i kei cu Damaska dai ah thlarau thianghlim in ko i ti Pathian in lamzin thar in hmuhter i cumi cu Pathian lungtonnak lamzin a si lo Jesuh Khrih zum hi a si tiah ka sim i lamzin hlun tansan in lamzin thar thu ka sim i cui lamzin thar ka simmi cu Judah biaknak thawn tung sehli a si ruangah leidan in fi kha ka fir lo, mi khal ka that lo, zianghman ka tuah lo, in kai a si ti. Cumi tak cu kho cang tun lamzin thar a ti ringring. Hallelujah. Curuangah Pathian kan va pan theinak lamzin thar cu zumnak. Cui zumnak kan co hnu ah kan thlarau catuan rutnam a si hnu ah kan taksa rori khal in cui zumnak cu kai nget in hi kan lei taksa khal hi Pathian i serhhan a si ti thei in thianghlim takin nan taksa kha thawinak ah pek in Pathian cu rian uh. Hallelujah. Cu Bawipa i lungawi zong thawinak ho kho timi si cu. Cang 12nak. Sorry, cang 20. Amah in puanzar cu thlek tar in lamzin thar lamzin nung a va ṭha ve. Lamzin thar ti ziang ti lai lamzin nung in on sak zo. Cui puanzar cu amah i taksa pum kha a si. Vancung i Pathian innpi kilkhawitu dingah puithiam sang bik kan nei. Curuangah thinlung tak ngai le zumnak fel thawn. Thinlung tak ngai ti te kho sermon ka duh nan caan a che maw ka lan mai ding. A tak maw? Curuangah thinlung tak ngai le zumnak fel thawn Pathian cu naih usih. Mawhnak thinlung thianfaitermi le tidai thiang thawi tlenfaimi kan taksa pum thawn Pathian cu pan usih. Hallelujah! Van na thlen theinak ding cu Jesuh thisen na zumnak ruangah. Asinain leilung rori khalah ziang a ti cu zumnak a neitu cun thinlung tak le Jesuh thisen i thianfaimi thinlung in kan taksa rori in Pathian cu leilung khalah pan usih. Van na kai theinak ding le van ka kai theinak ding Bawipa kan ti lungawi theinak cu zumnak. Leidan in na taksan Bawipa na ti lungawi le Bawipa a ti lungawitu na taksa hi Bawipa in ziang tik hmanh ah tan lo ding. Hallelujah. Mualpho khal in a ret lo ding. Na taksan Bawipa ti lungawi ahcun kan ram zumtu i kan tlaksam bikmi cu taksa i Bawipa ti lungawi si. Kan ti tel lo hi kan rel rei tuk hi. 23. Ruahsannak kan nei ti i kan langtermi kha hnget khoh zetin pom usih. Ziangahtile a thukamnak a kimtertu Pathian cu rintlak a si. Pakhat le pakhat zawnruahnak nei usih. Pakhat le pakhat bawm in duhdawtnak le ṭhatnak khal langter ton usih. Hrilhfiah ciamco kha ṭul lem lo i khatin ka bang mai ke cu. Pakhat te ka run lo sim tak e. BTI kum thumnak ka kai ah hin tlawng ṭhala thu dang rak ka si mi Rengkun ka va thleng cia kha kan siapa pakhat in rak ko hi. Ṭhala ziang so na ti in ti e thu thang ṭha ka sim lai tlang lam ah ka fe ka ti e na thu hla ka rak thei phah phah ka lung awi zet a ti. Thu in sut thu kan le thu in sut i in suh mi te cu ngai hman. Tu ah hin doctor pawl in lo check sehla ti. Ah ṭhimnak ah doctor pawl in lo check sehla. Na natnak cu vek cu vek kha vek a si i ni hra lawng leilung tlun ah na dam thlang ding tiah lo ti hai sehla. Leilung tlun ah hin ni hra lawng na dam ding tiah doctor pawl in amah khan lo ti hai sehla. Ziang so na tuah ke in ti. Nupi na ṭhi kem in ti. Acu ni hra lawng dam in nupi ṭhi cu ziang so santlai ke ka ti. Silole ziang ziang so na tuah ding ni hra lawng lo ri dam ding silan ti thu ka ruah ti. Ni hra lawng ka dam ding ahcun ka ti. Nupi ṭhi din man a nei lo. Hmun dangdang in va tlawn i crusade tuah ciamco man a nei lo i mizan in ka simmi ka suahpi kan upa bik pa hi a pianthar hrih lo ruangah ni hra lawng leilung tlun ah dam ding si bang nung la vanzam ticket ka phiat kei ka tlung kei sang ka hren in ka upa kha ka ka thih hlan sung te ah kar khat Pathian tu sim ta ka duh ka ti. Cu duhdawtnak zawnruahnak ngaingai a ra si cu. Cu cia le kan siapan ziang in ti ti le ziang ah saw ni hra ka dam ding tiah amah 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 na khan thei sawm ti. Cu na upa cu piangthar hrih lo maw ti piangthar hrih la ti. Tu na seher tuk maw ti seher tuk e. Ni hra lawng ka dam ding ti chala zo chat in sawm khale ka feh lo ding ka ti. Ka upa ka thih hlan te ah kar khat sung thu ka sim ta ding Pathian thu ka ti. Cu tluk lawm lam in na ser ahcun ziasaw na rat hlan ah na run tuah ta mai lo ti. Kan nun he fim sok a si ciah cun. Si ngai ti ka ti. Room sung ka lut i ka khuk ka bil. Bawipa, upa bik kan upa bik piangthar hrih lo. Leidan in tlawng kan kai theinak ding i thing ate farah tak in cawm tu ku piangthar hrih lo. Curuangah zaangfah tein ka u hnen i rundamnak thu ka sim hlan ahcun ka nunnak in lak siang u hlah tiah thla ka cam. Tlawng kan pit cia hi kan pi hlan Christmas sawm sawm tu kan ai zo. Ka tlung cia i kan sang kha ka hren i ka un he tu tang tha ka sim. Zan thum ka sim ah kan veng pawl an thei i nanmah sungkua lo Pathian thu duh an ti. Sangka kan bauh ding hau kho an ti. Cun nana kan ti kan fino sali amah lawng zirh theih nawn lo. Ka sim zo Bawipa zarah 2020 March thla ah Coffee King program kan phia ṭheh hnu ah ka ser tuk i midang ka rualpi le pan song ka zu inn pi pawl thawn ka va feh. Camping kan nei Bawipa zarah Pathian a run suak zo. Pathian sunglawi seh. Nan duh dawt awknak hi thinlung tak siseh. Zawn nan ruah awknak hi thinlung tak siseh. Amen si hlah seh. Curuangah kha kan siar ding. Kulluan nganak. Hmun khat i kan pum khawm ṭheumi kha bansan hlah u. Mihrek cun an bansan nain Bawipa ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin ding kan si. Thudik kan theih ngah hnuah sualnak kha thei cingin kan tuah vivo thotho a si ahcun sual thianfan theihnak dingah sual hrang thawinak zianghman a um nawn lo. An hrang i a tangmi cu an tangmi an covo cu a thleng cing dingmi Pathian thuṭhennak le Pathian a dodaltu pawl a kangfai ṭheh ding a kangfai ṭhehtu ding ṭihnungza meisa kha ṭih thlothlo in an hngak ding lawng a si thlang. Himi te hi thusunak um ṭheo ruangah maw piangthar cia tlusia an ruah an ruah ṭheo ruangah a hnuai ka ron siar ve ta ding kha zoh lo. Moses dan thu a thlun lotu cu thutheitu pahnih pathum in an sual a si an tinak in a thu an rel an rel cahmi cu zaangfahnak zianghman um lo in thah an si. Cuti a si le kha ron zoh law piangthar tlusia sim lo kho. Cuti a si le ziang a ti. Cuti a si le Pathian fapa ziang i a ser lotu le sualnak i sinmi a thiangfaitertu Pathian thukamnak thisen nautattu le zaangfahnak a neitu thlarau a hmuhsuamtu pawl teh ziang bantuk in tuah sawn si pei. Cu bantuk minung cu ziang tluk i a nasami hremnak an tuar ding ti kha ruat nik u. Aw khami tak a si cu. Hebru cu ziang a ti a hlun ma ṭha sawn a thar. Curuang mi hrek an ziang an ti ti le Hebru bung bung hra khala ziang an ti. Cui thutak theina nan an si lo maw? Vansan saltu pawl te an hrangah thawinak um nawn lo pi ti ruangah a pianthar hnu kha le a tluk sal ahcun ti zong nan lak mi si cu. Hebru pawl in ziang an thei Moses dan vek an si lo maw? Sinai tlang par i pekmi dan khan an thei minung pahnih pathum in a dik tiah tete um si le lungtho an deng that. Sinai tlang par i dan pekmi a zum lo tu man hrem an si ti. Israel mi pawl in Jesuh ratnak ding thu an thei, a suahnak ding thu an thei profet hmangin sikhal sela ziang a ti. Jesuh a pek tikah zum loin Jesuh siseh, Thlarau Thianghlim siseh, in rundamnak thisen siseh, ziang hmanh i a siar lo tu cu ti cu mi piangthar si lo pi. Thei nai zum duh lo ti. Jesuh i thisen kha ziang siar lo, Thlarau Thianghlim khal ziang i siar lo tu pawl cu an co ding mi ṭih a nung tuk ti a simmi si. Pathian sunglawi seh. Kan nih cu si lo maw? Theih lawng si lo, a nei neitu kan sung rori thlarau cencilhmi kan si ruangah lamzin hlun thawinak hlun si loin cui thlarau cun nan taksa cu uk sehla cui nan thlarau le nan thinlung kha a thianghlimmi si in Pathian cu nan taksa le nan thinlung la rin na in nan taksa rori kha Pathian hnenah pek in nei u la hlan u la cucu Pathian nih kan pek dingmi thawinak thar lamzin thar Bawipa in on sakmi cu si. Thu kan simi kan za te hna Bawipa thlawn suah sak hram seh.